Left midfield ກອງກາງຕົວເບື້ອງຊ້າຍ. Right midfield, right midfield ກອງກາງຕົວເບື້ອງຂວາ. Attacking midfield, attacking midfield ກອງກາງຕົວຮຸກ. Striker, striker ກອງໜ້າຕົວເປົ້າ. Center forward, center forward ກອງໜ້າອິດສະຫຼະ. Left winger, left winger ປີກຊ້າຍ. Right winger, right winger ປີກຂວາ. Manager team, manager team ຜູ້ຈັດການທີມ. Referee, referee ກຳມະການ. Linesman, linesman ກຳມະການເສັ້ນ. Goal post, goal post ເສົາປະຕູ. Net, net ຕາໜ່າງ. Penalty area, penalty area ເຂດໂທດ. Bicycle kick, bicycle kick ຈັກກະຍານອາກາດ. Corner kick, corner kick ເຕະມຸມ. Extra time, extra time ຕໍ່ເວລາພິເສດ. Handball, handball ບານຖືກມື. Injury time, injury time ທົດເວລາບາດເຈັບ. Half time, half time ພັກເຄິ່ງເວລາທຳອິດ. Kick off, kick off ເລີ່ມເຕະ. Offside, offside ລ້ຳໜ້າ. Own goal, own goal ທຳເຂົ້າປະຕູຕົວເອງ. Penalty shootout, penalty shootout ຍິງຈຸດໂທດ. Possession, possession ການຄອງບານ. Red card, red card ໃບແດງ. Yellow card, yellow card ໃບເຫຼືອງ.